tong kesabo kalaijak ti prasa kami amsayo tong nai tong kosong ti prasa lukurok jorawo lama haimani bagi jorawo ningjene ti kahamai ni bagi satai kalayo thangai tong nai langma gnang rok ni bagi thangai tong nani hinke kaham tui nango phia tui kri hinke kathang tong isi maya langma gnang rok phia ti prasa rok jora thugino tui ni bialo kalaimani kothoma nugune tongo ti prahastewo Abahano Junjalo Kalaja Khoi Hangkotula Shokor Adi Block Shikare Kami Ponjet ni Jumia Koloni wo Tongnai Tong Kosong ti Prasa Lukurok ni Talikhawa Thangnai CPIM bisi Najiba Thangka Musa Sep Sab Malia Khuktirane Shanibo Tabok Haina Hai BJP IPF tuni Thani Shanibo Tuini Junjani Yakagi Malia Hone Tentai Tongnai Kya Kokthomni Bising Tui Jumia Koloni Kami wo Tongnai Lukurok Borok Shaka supply rema bo hanya salta sanai phai tabo phas phalia tabo tal kolog romi supply derajak tui phaya tui khongani henga hangke 2 km haklo thangai ti ma khogo haine bai borok Shaka baskangni jongmari wo borok bo churliya tumung borok no tui ni sepsa ka hamriya hangke khanedi jumia koloni wo tongai tong kosong lokorok tam Shaka no tini yani salo lamsogo naitongai sini srangsati TV channel lo chung tini kaisa omo haino sini tiprasa ni jingjal kreng kreng thayo sini tiprasa rong ni jingjal no tei singnorok no mangpili darak sidak phungmani thangi tongo chuno tini oro khoi hangkor tla sikor RD block be khobjak sikari kami ponchayat ni aidangkur jumia colony kami amsayo suno ringi na harjak borok bisi kudukma ni bisingo borok tui ni jingjalo tongmani tamni male atui ni jungjal borok ni ojaga bo sing phainuk phaikya belai tui kurui supply norok nugui mankana supply bo mo hakino klaijak busuk bisi ekdom sorkhiwi tongmayo pipe mo hake yobor bisingo sing norok no bongni jungjal borok busuk haksalo tui thangi khogina ni nang borok ni ojaga parao tui ni bo hake solui borok bong nok nukungo tuduli tong sing norok no abo borok ni khuktuino darak sidak phungnani thangi tongo takuk di bumum kan Moton jaban mah noni mo kami am serok kan ikut tak go ciga beta bari ponche ke tabuk je norok jono omo berinta bo hai rok jungjal ni bisik tin norok suno tini ringani nangka iko apa no ko tu ini bagai nong ne ko ring mata tu makai chung ore si kaham norok gopen ni thani rok le sara san ka je ti rok ni bebar tu atau sarga sanma ke to iko phaiga phamega sanka phaiga iko chaple phaimani balo khai ko phaiga kai no san sa ta no mangkha go to philia ta busuk bo sorong khama je ti thagi thangmani imo thamani ko ha be choi sarman ma to si choli khana ek bo sor sade aw ek bo sorong khana busuk khana ek bosor enor tabu busuk sal norok ti khoknai ni bare tabu ti khokna thang kai busuk rok thangi lewi phai ngano 2 km motong ngano kilometer tabu norok buskango tabuk ni hapang khajak BJP IPF ti hapang khajak borok no norok koimung sara san ka je norok tikri omorok ni bisingo iko sarga sanka tabu makai chung tu makai kaham khamata borok tam sanarok sanpro atau horan no jawo nga busuro balok norok horano ko horan ni ko tama mam pa ka enor tabu buskango tamo wansugi tong sani bo mayang inor tamrok wansugi no apa ni ko tabu ko tu makai khop sini kaham ta sabre do makai minidip ke hanang mayang ka tam hairok mane nok tam buskango tam yapri rok sene ni wansugi to titam te ko mai ka tam te ko maton to sini ta buni gadre ho ho phano thang ti makho ni ta kali Supply phaimega phaiya belai kaham ta ti phaiya nga tabuk su jora norok tuisi maya ko norok tam ni bo bai norok wansuk mung nong ni para amsai ni je tong norok je oro tongai para khawi tongai norok tam rok wansugi to te tam te wa sa tu ko ding kai bo si dia si so ko tong go norok buskang ni achuk chong mari norok bud ya ni to atita busi bo sorong norok tini omah jinggal kati mani ha bisa sih norok tui omah ki khogi manung manta oh mah balok ha pa ba sorok si chol kira ti be paras ti khogai nung mani belanya hambai sing norok no mangpili phunugi manka tamni male borok je jingjal nangi tongmani bisi burum bisi ba kawi thangka amani yagulo phano borok no supply dikha boni khukti norok khanawi mankana supply di mani bo sapta ke choli kha ngane supply ti muthak jagi thango hamyangui thango omo hai sini ti prasatong khor rogo omo hai tini sep kurei pherang satini sep kurei
omo hai kwang ma jing chini tiprasa tong kosung lukurokni kami amchai rok omo hai jing jalangi tong tini bo haino hai norok nugui man khana je tini ti khokna ni borok lam kolok ma himbui tui thangi nai borok ni nok nukno bo ba ke tui dulu tong sung bong ni khoptino khana ni ba khnai ni tamrok bong ni oro jing jal puila no nanani sinimung tamo ni bumung Melati. Menoti Deporma norok o je o tui boroni hoite thangi nai phai Tôi cái bắt thì mọi người nói chuyện trong không có ai phải yo. Tôi cố gắng của nói. Chalo. Tôi nhớ bà gọi trong tôi không nên bớt số cost đông cả. Tôi cố gắng của nói bớt trong sáu ấy trong tôi mặc hago. busuk bisini simi omo hai norok tini jing Baru jalo ka. tong Iuran ni tôi chỉ cố rồi im ujumnya kalau ni wa. Tôi chỉ cố rồi trong tabung sini tong. tabung je hapang nai kol tongai rok no norok koi janai khe je nongor tui kri omo o sino tui kisari omo hai rok norok koi mung rok sara san ka 이거 사가 블레 디나이 거리 블레 번호 사마만 뒤양 기자 허디니 사마니 또 허네 그래 개봐 norok tabu bus kango tam wan suki tong 땅 와수나 사보 저 허양 아가 좀 고리는 마땅 따이고 허나지 그래 그러니까 우리 이거 마땅 따 kali kali ba ding go inte ngi tong ha tui khok mani bo 2 kilometer hai khaksal ni borok tui khogui nok nukung salgui tong mani ke abono koi nai joto hasteni tabuk ni naikol phangrok no borok ni o jaga bela jingjal mani o jingjal no tui borok no o tui ni simi pono jingjal borok no pairi ni bangkai sanai hinai bong ni khukti chung koimung tabuk ni asuk phangrok no tei tam ni himale kaisa kok satai klayo tam ni himale tei si chini lakma tei kring ke chini langma sikri tam ni ke sathani bo tei na go chung joto jaga no chung tei use khani na mane tei no tui nangkuk mani joto ni chilai piaba tabuk suk jora bongor bo bisi ba kabai thangmani yagolo phono hapang ni thani lai thana hapang thani chani bo tabuk hapang khajak ni thani chani bo borok sep mayangi borok tabuk buskangi chong mari bo borok budia ni khorang ti salai tongo etei borok omo bo sawo je chung tuiman khangkai chung hapang ni bo khago chung tongnai ni okok robo norok khnai man khana bo ni khukti ke chung norok no omo haikeno mangpili juda juda kami amseni mangpili no chung norok no pungnani thangi tongnai juda juda amse bo bahai jingjal chini tiprasa tongkhor tiprasa tongthai rogo kami amsai rogo chung kubangma jingjal nukjagui tongo jemon pherang jati lahar hamya tui ni jingjal omo haike chung norok no choyawi mangpili phungui thanai norok naithangdi chini channel srang jati habar